Hi, hello, dear jirpo jirpi atum. Non itum abang hithi kedamji. Lasi Vothatlangso hithi abang ke pini Urmi Durmi Tuesday. Tuesday arni si dodo pial he. Pu bangso dolo yo. Pu abang he Songja Ronghang pulo. Para pu ne pa ingting rim bo pu ke. Yo, hithi dampo pulo non. Atovar abang paklang ponpo dei. Lahenlo jo, jirpo jirpi atum, atovar abang ke. Non itum hithi kedam atovar lake. Amat mo hithi le rok si nangpaklang thupo dei ho. Abang Vothatlangso hithi lo jirpo jirpi atum. Ha bihek pen kedo kejui tangnak sitame dak lo. So hithi along lo. Pu abang ke nepei themuke. Pulone pulone ahan kenam pon. Jo, jirpo jirpi atum. Pu sandal la kulat lo Vothatlangso lo. Rang thepik yo ha puta lo yo. Ekdom sandal kulat side lo. Dak lo sandal kulat abang. Second hand pen choi kulat nangpaklangpo dei non lomso aphi. Non abang ke ne kelut abang ke second hand na kulat na thulo dei jirpo jirpi atum jo. Second hand apen achoi akeme keme sa dopik lang pulo labang ke. Angton si joi phuri lap melo pu apirthe ke jo. Sop pen choi kulat side lo pu abang ke. Second hand na thu jo. Da shit. Hithi nangpaklang dei ho jirpo jirpi atum. Ai jo. Pu ta dolo. Pu ta do. Jo, angton pirthe lo lake. Non abang second hand apen achoi kulat anatthu abang paklang alo mati dei non ne. Arlo apai dam chinang dei ho. কি খবৰ? ভালে? এই এনেকা কিবা বজাৰ দেখাই আছো। Oi, oi, oi. Gari motor ta do dei ho. Pu abang ya korjang line nang jo, pide ne kenam hormu. Video kuri ya na lo din ka. Ya lo. Pu abang hon, hon nam pede dak dolo yo. Angton pen choi kenam akulat side lo. Yo pu. बाबू भैया, तुम ठीक तो हो? मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। मेरा अबे तू। Elini actress lo, Karbi Anglong pen nongnam chethang klong. Elini Malin Tissopi anta dak Vothatlangso State Bank alongsi chetong lok lo jo. Pare mehai mang tha pusi do. Iphone lang boni. Oh, ya. Par abang ke pu bank. Bang supan chetong pon de. Lo beta la bong channel subscribe non den te. Den te ni. Non abang ke hithi haihui han namdam et jat et pen hem kachebar thulo jirpo jirpi atum. Alam arjan abang ke la-an si pajut ik koklo, dome thakme, kardom. Thank you and love you. Bye bye. See you the next video.